Meil on see probleem, et riigi valitsejad ei kuula rahvast. See kõik peab muutuma. Ja me tahame näidata välja toetust meie nendele teadlastele, kes on seisukohal, et mets ei ole mitte ainult puupõld, kus saab kogu aeg välja vedada ja välja vedada ja välja vedada. Teame, et siniseks taevaks saame,
sest süda laulab üldse päikse poole. Aga seda me teame, et siniseks taevaks saame, sest süda laulab üldse päikse poole. Meil on keset metsa. Liiga ohtlik! Õige!